Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Dinor hóbor, dine fon, dine baze, dine dine zanon, yián beci zoruri. Ar hóbor fúne de hítarattí bekkún fiçottí óigiyoi de mamalare yad gorí, kéyal gorí rakóno zoruri. Fúne de ítaralla, no fúne ne furai giyói. Añárar hotá hoó ebar. Añára ó báiyain hóbor gua no, hóbor gua asé beci. Arkan Time asé, ar Bicen asé, ART asé, iín hóbor hoó de Rohingyar eçe. Kiyá? Ítarar bútore komiti asé, ítarar bútore hoilla sistem raikké, komiti en sistem raikké. Koume kissú de, ítara beton wagaira loiyóre, ítara hóbor wagaira iín hoó, tuaiyóre. Hotá buzí faijjó né ze beggíne? Arkan Time, masalan, ART, ART de yá boine de age ene accíl de eriya. Tóile endilla dóro na, Ar Bicen iín, zeto dóilla telibicon dekór komiti, iíne 10 zon, 15 zon koume bíriyóre, ítara hóboror senel banaiyé de mustokil. Hóbor hoódde hítare beton diyóre, hóborore hotáre cúndor ó fán, ehén ó fán, húnikiyór uldha no fán, miça miça ó fán, dase human right or bútore goli fare fán. Human right mani óilde ki insaniyotor bútore goli fare fán. Dinor bútore, Islamor bútore goli fare fán no. Insaniyotor bútore goli fare fán. Insaniyot edde Islam, din, iín bec kom. Uggúa insaniyot, Islam, din bec kom. Insaniyot zodi din óito, tóile UN or mazé insaniyotor ham gorédde iín beggín musolman óito aijja. Insaniyot din no. Insaniyot hoóde íba din loi bec kom. Tóile zará hóbor hoór, honíkiye guccá no fán, honíkiye naras no fán, ítara insaniyotor bútore goli fare fán, hítara yó uggúa human right or bútore goli fare fán, bosóre 6 mace uggúa sú fa fán, hadiya fa fán, só zoinnar bútore, fañs zoinnar bútore gole fán, endilla eriya, ei cis iínore báfiyóre hoó, añárar gín híin no, añára ki, añárar nizor mainore, nizor demake dóre de yían hoói de hétolla, añárar demake ki hoó, tuáñr demake tuáñr gín hoór, mor demake mor gín hoór. Tóile añárar nizor demake nizor hoilla hoódde, yían hoóidde. Hotá buzí farór né ze beggúne? Tóile añárar demake hondilla hoór, yían añár demak, añár opinion. Tuáñr gán tuáñre hoódde no né. Ehón añár gane tuáñre attack goré, tuáñr gane añáre attack goré, híin ki híin ek zonor ekkán ekkán mind, opinion, kúlasa. Añára hóbor gua no, añára hóbor gua buliyóre, tuáñra fúniyóre, hóbor gua buli no buijjó. Añára nizor mindore opinion gorí di. Hóbor gua asé, tuáñra ítarar yíantu fúno goi. Beci faidat táiba. Aziyar kúlasar mazé ekkán beci zoruri Mohibullah sáfor mamala. Zará Mohibullah sáfor agor ducmon accíl, ítarattú beci fet furer ehón. Kiyá? Ó moijjé de yíanottí faida tulibolla. Moijjé de yíanottí faida tulibolla. Tóile bout maincóttu asé. Moijjé de yíanottí faida tulibolla gorédde ítara, bout maincóttu ítarar voice record ókkol asé, Mohibullah sáfore hoto dóilla hoilla bura ar eder beder hoiyé. Hoto zone hínsa goríyore tallu dola ódda no, Yurop gil de yala, Amerika gil de yala, hoto zone hínsa gorí tallu dola ódda no. Refugee ttu uggúa manúic aiccé, añárattú dola ówa foribó né ki? Hotá híin estemal goijjé kiyá? Taré dei no fare de. Taré dei no fare de no, tar background or mazé zará manúic ókkol asé, ítararé yó dei no fare de. Hítarattí fet furani uiththé de aijja. Ítara insaniyot dahár de. Daháibar, insaniyot daháibar fóti fóti Mohibullah sáfor fuain sáindottí honó sára nái. Ene sai, ezzone 2000, 5000, 5000, 10,000, 15,000, 2000, 1000, zar hásti mozin teir ekká do sai. Kiyá? Fet furodde uwa beggínottí ekkána gorí do na. Ene zubanottí fet fuille óibo né, zubanottí insaniyot daháile óibo né. Híbare ador goittó mone hoilé, Mohibullah sáfore ador goittó mone hoilé, híbar fuain sáindore kiccú hádiya dile híbare ador goijjé fán. Sai, dui sair 10,000, 20,000, 25,000, 30,000, endilla diyóre ekká ador goró sai, yían ekká gorí faro né só. Buzá zaibo ador hozonottí asé, gal hozonottí asé, dil hozonottí asé. Yá buzá zaibo de. Hé sulat buzá zaibo de. Ittar no. Ittar dene kiyé lafor acá, kiyé human right or uore soler de, héinla uggwá maincóre mari félailo, en goillo, ten goillo. Maincé, kissú maincé, ar kissú maincór uzan zaibolla buliyóre. Kissú maincé ar kissú maincór uzan zaibolla ducmonoré dustó buli hoór. Ducmonoré dustó buli hoór. Kiyá Mohibullah sáb ducmon éilla accíl. Íba ducmonoré dustó hoódde yar baade zaiyóre, dustó ducmon ói zargói. Faida tulibálla wa. Yar baade zaiyóre Allar hókum wagaira ziín asé, Nobi sallallahu alaihi wasallamor torika ziín asé, híinor uddá tobdili gorí féler, bodoli féler, nobuzé fán gorér. Ki gorér? Híinor uddá nobuzé fán gorér. Kiyá? Ubar uzan zaibolla, uitaráre attack goríyum, itaráre gail diyum, uitaráre eén hoiyum, ibáre gom kuwalaiyum, ar kissú manúic añárár paáthor mazé añáráttu kissú manúic faiyum. Híanoré báfiyóre Allar Rosulor uzan uddá gorédde. Allar Rosulor uzan uddá gorédde. Añára só bicí maincóre no dekáiyum, añára Daktor Nurul Amin sáb korona biyarame mori giyói. Ebe gom manúic. Házinna hoódde. Ó Rohingya báiyain ókkol, añálla ekká dua goijjó. Añár halot bicí hóraf lager. Ziín Mohibullah sábe hoói giyói eriya. Héndilla hotá ar. Añár halot bicí hóraf lager, añálla ekká dua goijjó. Beinna mori giyói. Hé hísabe korona biyarame kún goijjé fán noóil, bonduk maijjé fán noóil. Híbare de kiccú hoói noóilla. Keéngorí hoibá? Hoibár honó rasta nái ibár eçé. Moot óde yían Azrailor zendila surotor uore aibó aiyók goi. Uggwá manúic fanit foriyóre Thailand zaibar cómot mori giyói. Fanit fori Thailand zaibar cómot manúic uggwá mori giyói. Buddhufi mori giyói. Zendila halotot óibo goi. Moot hóde yían sirif Allaye gorí fare de. Fanit foille faniye foran loi zai no fare. Yían biccác goró, Hozorot Ibrahim Kholilore oine furat di no fare de óile Allah ehóno asé. Kiyóre kiyé mari nofa nuksan di no fare yían iman hoódde. Ó Allah, Allar uddá uldha zargói de manúic. Mumenore, óine, mohulukore mohuluke, mumen no, mohulukore mohuluke mari nofa nuksan dóradóri gorí gorí di no fare, mohulukore mohulukore hábaiyo no fare, mariyo no fare, kiccú nofa nuksan di no fare. Allaye hoódde, yíanore biccác goijjó, iman. Híanore biccác no goró, tuñí Islamot asó en hoói faribá de mogor. Moótte Allaye gorí fare de. Hunikiye maronor duara hunikiye mori no fare. Yián Kuranor dolil, Kuranor doriya sobut, cis yiánore biccác goró. Yar baade no duniyair mazé hodún asbab asé de, ki hoódde ki hoódde folanaye maijjé de. Hé, ítare dóriyore fáñci do, maro, dóro, zoro, loro. Ki goró? Hítare bekkún goró, ze mone héen goró. Ítare kiyá íte maijjé de. Korona biyaramore to hono mari no faror. Fanit fori duippe, fanire to hono baijjai no faror, gailo di no faror. Mane, uitare dóribar maribar zu asé né, ítare dóriyore mariyore ze mone héen goró, osubida nai. Añí no hoóir de ki, ítar bisar no goijjó, en no hoóir. Fani foijjé de ítar bisar gorí no faror deri. Korona biyaram óiye de ítar bisar gorí no faror deri. Uite maijjé de ítar bisar gorí faror deri. Goró hítare, duniyar kanun asé, ze mone hoó en goró goi. Añára yíanor mazé ekmot. Hé yíanolla bóliyore moijjé de yíanor uddá uldha no hoiyó, híte maronor zoriya moijjé de no, Allar hókum moot héddur asé de, íbar hóiyat héddur asé de. Hóiyat, moot, rizik, hedayot. Iín Allaye duniya yíanor mazé kiyór hátot no de, insane yían hoibó buli. Allah hoddin añára tuáñra rakí di, Kuranor zoriya, hadisor zoriya sobut. Yíanoré mano na, yían no manilé hotá hín bondar átot diyé fán óibo. Mohibullah sábor hóiyat aró ebbiyotanik bosór, 2 bosór, 5 bosór accíl, tuáñrar hotá mozin. Ite mari, ítar hóiyattin Haré besi félai de óibo de. Mohibullah sáfor hoiyát aró 10-15 bosór accíl. Ze maijjé híte hoiyát híin loi, ze for thiañ lofán, thiañ ún nelai loi, loiyóre zen loiyóre dagoi, uite ítar hoiyát híin, toré maillam, tor hoiyát híin átot loilam, bec dam di besi félailam. Kene? Haré besi félai de tuáñrar hotá mozin. Ebbar no hoibá yá héinla uggúa besi fare niki, híin fool hoibó niki, tuáñra fool de étalla, tuáñra Allar hókumoré no manodde. Hoiyát, moot, rizik, hedayot, híin Allar hókum baade honikiyé gorí no fare, híin Allar átor hotá. Moribí, keéngorí moribí, híin Allaye hoi fare de. Uggúa manúic naijjol gasóttu fori mori giyói. Keéngorí moribó, híin Allah. Ar uggúa manúic garit fori mori giyói, keéngorí foribó, moribó, híin Allah hoi fare de. Lekin din íba, thaim íba, wokto íba, tor rizik furai giyói, tui hámmakka moribí, moribí. Foran loi zaibar agottí no fúnone, Azaraile duniyai raga gura fata fata bisariyóre, ítar rizik furai zagói de, ar hono mikká tor rizik nai. Halas, tui ai zagói. Foran rizik furaibar moti moti hoiyát zargói. Héndilla hotá no manodde. Tuáñrar hotá hísafe, mani, Mohibullattu aró 10 bosór hoiyát accíl, dhác gorí taré mari, hítar hoiyát híin átot loi, uite zongol goillói mariyóre. Kiyá? Ite maijjé de, ítar 10 bosór hoiyát híinor lalsí, dhác gorí átot loi, ekzonoré besi, thiañ gún átot loi, uddá hono mikká. Eén hoitó sódde. Hotá hísafe, yián hoitó sódde. Lekin cis híinoré Allaye hoiyé de yián endilla biccác goró, iman. Honikiyé maronor zoriya, honikiyé no more. Hedayot Allar átot. Hoiyát, moot, rizik, hedayot Allar átot, iín Allar átot rakí diyé de insane ezzonottú ezzone harahari gorí loi félaibo de étalla. Tuáñrar hotá hísafe hotá yiánor, hóde guli maijjé de, moijjé de, noóile no moitto hóde. Tó baki hoiyát híin hoçé, híin uite besi félai de. Dusára só. Híyan confuse ottú neili aizogói, muúmikká aizogói, tuáñra ze uggúa demak fuse gorí félaiye hone, fuse hone goijjé de. Islam loi zará duré asé ítara. Ar hodún moloi sáf ókkole cokkor íbat fakkar. Kiyólla, híte moloi no bone. Íte moloi no bone. Ítare Kuran Córif forar de só, íte duwa tinnúa yad gorí raikké de bañra moloi sáf. Duwa tinnúa hádis Kuran ín yad gorí raikké de, hín tuñíyo yad gorí raikké, tuñíyo zeçé mone hoó eçé mari faribá. Allaye Kuranoré estemal goitté hoódde. Kuran mozin soilo, Kuranoré tuáñra zindigir mazé Kuran estemal goró. Kuran mozin solo, hádis mozin solo, tuáñra zindigir mazé háiya háiya hádis edde Kuranoré félo. Tuñíyo cíkiyóre tuñíyo goró ín. Bana moloi sáf háilla gano, ezazot asé beggúnolla. Hín añárar decór ikká nai de ikká asé. Hó, ikká asé, ikká asé. Añárar decór ikká nai de. Kiyá? Decór mazé akser awamoré hádis Kuran foribólla mana. Hóde tui moloi sáf óiyos né? Hádis doódde, Kuran giya goródde, hádis foródde, Kuran foródde, Kuranor maáni buzódde, añára ikká héto dilla hoóni mana, ikká mana nai. Baáror duniyar mazé mana nai. Zanos hoó, tor muúntu zodi honó uggúa boro kari sáfe zodi alhamdu fori zargói de óile, tui héndilla gorí fori no zais. E kari sáf, alhamdu golot ór, sóiyi gorí foró. Lukma dis. Te eçé hodún moloi sáf héndilla óigiyoi. Kiyá? Uínoré gumra banaibólla, tarár fáñdot mazé félaibólla, tarár híkka support beci óibolla. Mane, lekin Allar Rosuloré báfile híyan tuñí sída ói zaibagói, uzu ói zaibagói. Yurop Amerikar ikká hotá honó hoó no forer. Kiyá? Amerikar Bortaniyar president Boris Johnson hoódde hítar dada musolman. Onora faiyó falla hoddin age video ekkán. Ítar dada ki musolman? Toi tar baf kiristan óigiyoi. Te kiristan óigiyoi. Ítar dada fordada giyíl de honti, kintu Turkiyar intu honti maincé dahár video udda loiyóre, foto loiyóre udda. Te kiristan óigiyoi, tar baf kiristan óigiyoi. Tara Boris Johnson óigiyoi, age sultan niki ekkán accíl de nam. Kiyá? Yó Amerikat giyé de eçé, aijjó buraburi asé de étalla uitará. Héçe foida ódde ine eçiyar hotá hoóne só, what is this hoódde? Héçe foida ódde ítara, eçiyar hotá hoónne só. Hoónne, decór hotá hoónne, na, na, what is this? Decór maincóre lof faile óde gúbaijja fán goré yó. Hone héçe foida ódde ítara. Beci ar 2, 4, 5 bosór, 6 bosór, 10 bosór táko. 10 bosór, 15 bosór óite óite cótkara 50, 70 fisód de asé, what is this ot zaibói goi. Nosine dec. Hoi no fare hoçé ite, éçe foida óiye bas, citizen Ameriki, tor hotá edde no funibo, garak golai dibo tore. Toh, mogor hozon manúic asé de híine. Zar baf gór zamai agil, zar baf gór zamai agil, zar bafore neká goríbolla moloi no fa, héndilla endilla manúic hodún aiyóre ehón, ó hoillar bazi ókkol. Baki kiyá, yián rakó, ehón dusára fisthát aiyí. Hóde human right or mazé añára ham gorír. Bangladecór Prime Minister ore añára hóde ki diyí? Hóde siñçí diyí hóde, ham gorí dibo hóde, kemor mazé honó zator manúic táito no dibo, hóraf manúic, añáro hoidde hóraf manúic duñrai dibo. Kiyá hotá yián mazé añáro ekmot, hóraf manúic duñrai dibo, no raikkó. Bangladecór kemor mazé hóde, honó zator manúic táito no dibo, añára hóde insaniyotor ham gorír, hóde giyaré Bangladecór razare hóde telifón maijjé, íbaye hóde hotá hoiyé, hóde añárar loi hotá hoiyé, eçé hóde enen goríbo. Ó musolman báiyain ókkol, Rohingya báiyain ókkol, báfo ódde manúic ókkol. Baluháli kemot fura diyé dé lak 3 lak maincóre, thiañra hañsar mazé engori engori óriya gira hañsar mazé ozuyoré furi furi moijjíl dé. Haindó hozone, hozone haindós, hozone haindós goiddé. Bonot hodin aiccíl. Hítarar maa mori giyói fuaindóre honódin hórat diyós né? Tor gín tui sinta gorí kul no foódde, hú mari fet fuijjíl dé, edin fet fuijjíl dé ar nái. Thiañra hañsat, Baluhálir kemor mazé, thiañrar mazé engori engori bazi bazi óre furi giyói dé, oin dóijje dé ala házar manúic basi faittó. Ekkán na faní gari zaito diyé eçé, na uggúa manúic súraibolla zaito diyé, na ekka gerenza haçi manúic nelaiyé, no. Morot diyé te morok, hóde baki ín basai rakó, hín ítarar policy. Aññí híkka no zair, aññí hoitó saidde ki, híyanor mazé action reaction hondilla óiye yián deikkó né. Hozon maijjé, hozon dóijje, hozonoré fáñci diyé, oin dóra diyé dé, ítara ki goijjé dé? Hóde human right e hóde, insaniyote dóijje, FBI ore hóde talac goríbo. Din ódode, ze sala soli, e sala tañçe, hóde tou sala laittaile no façe. Ke hóde, ze sala sol, he sala tañçe, tou sala laittaile no façe. Ki hoito sodde? Human right ola aiyóre, FBI ola aiyóre, tuáñrar mamala checking gorí tuáñrare héndilla goittó búliyóre Min Aung Hlaing e lak kuthi manúic maijjé, boucóu folana dosana Bormar mazé lakói kuroilú manúic maijjé dé. Odinna Burá Siddar farar uggúa zaiyóre Mongdur mazé mastor sáb, Burá Siddar farar uggúa mastor sáb, uggúa thaiyé lagai diyé dé. Mane, e lagai diyar mazé zaiyóre Mongdu loiza foila abba logiyé eri di félaiye, abba sárappa e logiyé eri di félaiye, ar hárappa larappa ar hodún ar dui appa aiyóre loizai ekkuare baijjar mazé tarfor di mora nela diyé. Ki goijjós? Tui ki goijjós hoiddé? Hare hoiyós? FBI hoçé gil? FBI hoçé gil? Arekkán sa. Tom bazaror mazé, Tom bazaror murar uore, yiánore ki hoó, Taraingor mazé, Tom bazarot homot Taraingor mazé, ekkuare bonduk guli mari, bum mariyóre, sára sára raijje tukura tukura gori félai de, ó mare bable buli hoi haindós de. Ki goijjós? Kiccú gorí no faros. Hain, ikke gorí 2-3 din accíl de. Hínor fuain sáindore, honikiyor uggúa ettirin sára batar dala diyódde asé honikiye? Nái. Bas, totte to rag gorí fet furedde. Yián tui hát gana uitare, tare, tare gaile. Keén goittám hodo bad ek gunna haridde hodiya. Ki goijjós de? Kiccú gorí no faros. Uggúa thaiyé lagai di, Burá Sidda farar ezzon, Ludaingor ne Kiyari Farangor ezzon, baijjaiyóre mari félai di, tara ki goijjé de? Kiccú gorí no. Nái, FBI hoçé giyé tor? Hín bad do. Bangalor mazé házaró mamela ór. Házaró mamela ór. FBI hoçé giyé, mamela toór din te tuñí dekór, hoçé giyé FBI? Tuáñrar folanan tiket kori giyé. Héndilla Hindustanot lakó mamela ór, dinor mazé, raitor mazé, éndilla yáttu baré dhoóñr dhoóñr. Hoçé giyé? Pakistan, duniya agagura mamela ín ór, lekin tuáñlla honikiye duñribó de ar no. Tóra gorí tuáñlla honikiye fet fuijjé en hoódde óile ba. Tóra gorí tuáñlla honikiye fet fuijjé bas. Ekkana gorí fet fuijjé, ekka gorí maitté. Étalla hoóidde ki, tuáñtte hailla fet furani homi zaibói. Baluhali kemor mazé lak 3 lak maincór bútore 10-15 zon, ekkuare cót der cót manúic ekkuare furiyóre thiañra thiañra ói giyói de. Híinollá tuáñra hoçé gila? Hozone moddima goijjó, ítarar maa baf futezi zará basi asé, hozone ho thiañ diyó, uggúa thiañ diyó. Ekkana gorí maittó, keéngorí mata fore, ín zainnó. Yíanolla hoóidde, bekkíne tulí doódde, Mohibullar femiliré, tui héen gor, tui héen gor, kiyá tor faidalla. Beggíne tulí doódde, Mohibullar femiliré, tor faidalla, tui héen gor, eén hoó, eén hoó, añárar neta mari félaiyé, hín tor faidar tui tuwódde. Zará dhak marer, hítara zar zar faida tete tuwádde. Yurupiyanot, Yurupot, Amerikar mazé zará organize loi loi boi roiyé, hítara statement ekkán tulíle, ítarattú insaniyotor bútore goler goi ítara. Ó bazi maijjé de ítara hóraf óiye, ítarar dóro, bañdó, ítara maijjé de uwá. Kemor mazé ítara maijjé de uwá, en hoi attack goillé, híin mozin kissú hítarar website organizationor kissú mind uikká, ítarar, ínoré check gorédde ítara kiyó, índor bútore insaniyot asé. Insaniyot iman no, iman hoóde yían iman de, din de, insaniyot iman no. Yían insaniyot de, insaniyot iman óito bóli UN ot bekkí musolman ói zaito. Insaniyotor ham gorédde ítara. Ene, toh hítara ekkán diyan website or mazé ite tuille, húite tuille, ítara fañs zone ekkán tuille, ítara fañs zone ekkán tuille, ítara 10 zone ekkán tuille, yían tuliyóre hítara duniyaré daháiye de. Hítarar faidalla. Hétolla Mohibullah sáfor femiliré, tuñí maincóre, tuáñra maincór ulzonor mazé nuaiccó, maincór ulzonor mazé honíkiye YouTube or mazé añáttu bicí fettur dahare assus. Uh, ki goilló de honniya? Ahare, Ruáingga mori gel goi diya. Ahare, assus. Drama, drama. Ín óilde drama. Ín ki? Drama. Kiyá? Ahare, assus. What is, ki óilde? Yíanor ahare, assus ki faida óilo de? Yían ottót ubáye bicí faida goijjé buli buzíyum. Mohibullah sáfor family quarter, family member zará asé, hítararé uitará bicí faida goijjé buli buzíyum. 10,000 thiañ do, 20,000 thiañ do. Ítarar futte ziyór future asé, marainna maijjé añára insáf tuaiddirí, zará insáf tuor, zará FBI di feçor, zará dase siñçí di feçor, zará Bangladecór Prime Minister eçé siñçí di feçor, Bangladecór kemor mazé añára kintu manúic dafaiyum, enko siñçí di, Mohibullar femiliré 10,000, 20,000, hunikiye 1,000 dholar do, hunikiye 2,000 dholar do, hunikiye 500 dholar do, diyóre hítararé agottí ki goró, fuain cúain inoré turu taza ofan goró. Híyar bade taráre loiyóre mokoddima goró. Ítara zará maijjé hítarar bisar goró, hítararé cáço, hítararé fáñci do, zoró. Ín asé de. Ítara eçé azinna háibolla ódde bator sóil nái. Tuáñra taráre loiyóre ek ekzone ek ek dóilla lekí, kiyóre ahare assus. Uh, ki goillám diya, ki óilo diya, Ruáingga koumi ine neta no. Hodún drama. Ekka kissú, íbar gín ekka saibálla buli óre so, hoó deri, añára gín ekka so, añára assus tassus goillám, uitarár kissú bonnai goillám, ítarar kissú en goillám, ítarar kissú en goillám. Iniri endilla ari, yían íbar opinion, íbar kúlasa yían. Híinor zoriya na Mohibullah sáfor femilittí, na íbar nize baze hóborot kissú faida no. Kissú faida no. Toi faida óibo de, sirif añí íbar thiañ 10,000 dilam. Mohibullah sáfor bouwore, fuaindore 20,000 dilam, 50,000 dilam. Faida. Íte mato. Íte ekka assus goijjé de yíanor mazé laf óiye. Híte mocara dibo, yíano gom mocara dibo íte. Ze 10-20 házar der, híte gom mocara dibo. Hítar mocara yían hazot golibo. Kiyá íte to thiañ diyóre tuáñrare ekka kissú goríbolla kucíc gorér, tóile mani tuáñrar future ó basilo, zindigi muúmikká, Baf no táileyo ehsas no fan goríyore tuáñrare thiañ foicá dimú, mikká loi zar, tuáñrar katel ókkoloreyó dase marer dórer lorar moddima gorer sistem asé héndilla. Ibá no, aha, are afsús. Kessú no sine diya, Rohingya koume. Uzu dhera main. Zará baáttu mater. Thiañ di mato. Dinor bútore táibolla kucíc goró, iín óilde añárar opinion, añárar kúlasa. Baki añárar gín hóbor no. Hóbor zonzonani, thonthonani, beggín golai di, bútore ekkán loi ekkán bazai di, hoibó de hítarattú fúinno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.